Ustadz Abu Abdurrahman Hafizahullah Ta'ala dengan tema Faidah Doa Nabi Ibrahim alaihissalam. Pengumuman berikutnya bagi jamaah yang membawa alat komunikasi ataupun handphone, kami mohon untuk menonaktifkan atau mengaturnya dalam mode silent supaya tidak mengganggu kekhusyuan jamaah lain dalam pelaksanaan sholat Jumat. Dan bagi jamaah yang berada dekat dengan anak-anak, dimohon untuk menenangkannya apabila anak-anak tidak kondusif selama pelaksanaan khutbah dan juga sholat Jumat. Demikian pengumuman yang dapat kami sampaikan. Ada kurang dan lebihnya kami mohon maaf. Atas perhatiannya kami ucapkan jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada Ustadz Abu Abdurrahman kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min sururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء
واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Jemaah Jumat yang berbahagia rahimani wa rahimakumullah. Kalau kita melihat dari perspektif tarbiyah ataupun pendidikan, maka hadirnya Nabi Ibrahim alaihissalam beserta keluarganya di dalam sejarah dan secara khusus di dalam dua ibadah agung, yaitu ibadah haji dan kurban, maka ini adalah wujud dari keberhasilan tarbiyah ilahiyah atau pendidikan Allah Subhanahu wa taala secara langsung kepada keluarga yang mulia ini. Sehingga kita akan melihat bagaimana tahapan dan proses tarbiyah keluarga Ibrahim yang direkam dalam sebuah doa yang dipanjatkannya kepada Allah Subhanahu wa taala, di mana Allah Subhanahu wa taala mengabadikannya di dalam surat Ibrahim ayat ke-37. Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi dhar'in inda baitikal muharrama Rabbana liyuqimus shalah faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun. Maka Nabi Ibrahim alaihissalam berdoa, wahai Rabb kami, sesungguhnya aku telah menempatkan sebahagian keturunanku di lembah yang tidak mempunyai tanam-tanaman di dekat rumah engkau, Baitullah yang dihormati. Wahai Rabb kami, yang demikian itu agar mereka mendirikan salat, maka jadikanlah hati sebagian manusia cenderung kepada mereka dan berilah rizki mereka dari buah-buahan, mudah-mudahan mereka dapat bersyukur. Maka ayat ini menggambarkan bagaimana proses dan tahapan tarbiyah keluarga yang tidak singkat, sehingga Nabi Ibrahim alaihissalam diabadikan sebagai keluarga teladan sepanjang zaman. Padahal institusi keluarga itu adalah institusi yang permanen hingga membawa seseorang ke dalam surga kelak, sehingga Rasulullah SAW menjadikan keluarga ini sebagai parameter kebaikan daripada umatnya. Khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Sebaik-baik kalian adalah yang paling baik terhadap keluarganya, dan aku adalah orang yang paling baik terhadap keluargaku. Jemaah Jumat yang berbahagia rahimani wa rahmakumullah. Paling tidak terdapat 4 nilai pendidikan keluarga yang telah dibangun oleh Nabi Ibrahim alaihissalam di dalam doa yang disebutkan dalam ayat tersebut. Yang pertama adalah Nabi Ibrahim alaihissalam tidaklah menempatkan sebagian keluarganya itu di sembarang tempat, tetapi beliau mendekatkan keluarganya dengan rumah Allah Subhanahu wa taala. Maka penempatan ini bukanlah satu kebetulan, tetapi ini adalah satu pertanda bahwasanya sejak awal Nabi Ibrahim alaihissalam itu sangat memperhatikan lingkungan tempat tinggal keluarganya. Maka Nabi Ibrahim alaihissalam ingin mengkondisikan keluarganya agar senantiasa dekat dengan rumah Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, meskipun dalam sekeliling tempat tersebut tempat yang sangat tandus kering,
tidak ada tanam-tanaman, tetapi justru yang diminta oleh Nabi Ibrahim alaihissalam pertama kali adalah agar keluarganya itu dijadikan orang-orang yang mampu mendirikan salat. Maka inilah permohonan yang berorientasi untuk mendekatkan keluarga dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebuah permohonan yang mungkin jarang dikumandangkan oleh para orang tua ataupun pendidik sekarang ini. Dan kalau kita lihat pendidikan sekarang ini sungguh sangat kontras dengan dunia pendidikan yang lebih kental dengan material oriented. Di dalam hal ini Nabi Ibrahim alaihissalam justru yang diminta adalah bagaimana mereka mampu untuk menegakkan solat dalam kondisi keadaan tanah yang sangat tandus kering, tidak ada tanam-tanaman, bahkan tidak ada air. Kemudian jamaah Jumat yang berbahagia rahimani wa rahimakumullah, doa yang ketiga yang dipanjatkan oleh Nabi Ibrahim alaihissalam adalah agar hati sebagian manusia cenderung kepada mereka. Maka ini adalah harapan dari Nabi Ibrahim alaihissalam bahwa keluarganya ini akan menjadi orang-orang yang dicintai oleh masyarakatnya. Dan sebuah keluarga itu akan disegani oleh masyarakatnya manakala ia tampil dengan akhlak dan perilaku yang terpuji dan bisa memberikan manfaat di tengah-tengah mereka. Maka inilah indikasi keberhasilan sebuah lembaga pendidikan yang seharusnya dilihat dari akhlak, dari adab, dari moral para lulusannya. Di samping juga kualitas intelektual yang kadang-kadang ini menjadikan satu-satunya barometer keberhasilan pendidikan. Tetapi inilah yang menunjukkan bagaimana Nabi Ibrahim alaihissalam sangat mementingkan yang namanya akhlak. Bahkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sampai-sampai seolah-olah tidak diutus kepada umat ini kecuali untuk menyempurnakan akhlak yang mulia, di mana Rasulullah SAW pernah bersabda, innama bu'istu liutammi makarimal akhlak, hanyalah aku ini diutus untuk menyempurnakan akhlak yang mulia. Kemudian jamaah Jumat yang berbahagia rahimani wa rahimakumullah, yang keempat adalah Nabi Ibrahim alaihissalam menutup doanya dengan permohonan yang bersifat materi. Anugerahkanlah mereka rizki dari buah-buahan. Maka permohonan ini secara logika menyalahi umumnya masyarakat dalam berdoa. Biasanya orang berdoa itu meminta rizki ditempatkan pada urutan yang pertama, bukan yang terakhir. Tetapi Nabi Ibrahim alaihissalam justru menempatkan permohonan rizki itu pada urutan yang terakhir. Dan rizki yang beliau minta untuk keluarganya adalah untuk menjadikan mereka itu lebih bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Karena dengan rasa syukur itulah bisa meningkatkan keimanan dan ketakwaan mereka kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jamaah Jumat yang berbahagia rahimani wa rahimakumullah, maka inilah nilai-nilai pendidikan yang disebutkan di dalam doa Nabi Ibrahim alaihissalam, sehingga Nabi Ibrahim alaihissalam mampu menghantarkan mereka menjadi keluarga teladan di sepanjang zaman yang diabadikan di dalam Al-Quran. Aqulu qouli hadza wastaghfiruhu li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala nabiyil mustafa wa ala alihi wa ashabihi ahli sidqi wal wafa, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Jamaah Jumat yang berbahagia rahimani wa rahimakumullah,
Di dalam khutbah yang kedua ini, marilah kita sama-sama menundukkan setiap hati kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala, seraya kita mengakui segala bentuk kekurangan dan kelalaian kita di hadapan Allah Subhanahu wa taala di dalam menjalankan perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya. Dan mudah-mudahan kita menjadikan Allah Subhanahu wa taala menjadikan kita menjadi orang yang tetap istiqamah di atas jalan Islam dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك يا مصرف القلوب صرف قلوبنا إلى طاعتك اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تسبع ومن دعوة لا يستجاب لها ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين ثم أقيم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استووا واعتدلوا وتراصوا صووا صفكم فإن تسوية الصفوف من تمام الصلاة. الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين القارعة ما القارعة وما أدراك ما القارعة يوم يكون الناس كالفراش المبثوث وتكون الجبال كالعهن المنفوش فأما من ثقلت موازينه
فهو في عيشة راضية وأما من خفت موازينه فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله